épisode de Divertissement dans un fauteuil pour cause de confinement. Aujourd'hui, Paul Fort avec Orphée. Petite note, Orphée est un musicien poète mythologique qui avait le pouvoir de charmer tout le monde. Sur le mont argenté, Orphée chanta. Et ce fut alentour, sur la feuillée bruissante, la forêt éveillée, comme un concert de voix qui, descente, montait rauque et montait claire des cimes et argentine des ruisseaux des bois. Vers la lyre d'Orphée, la voix du lion chanta. Ce fut lui, lentement, qui vint avec l'aurore et parut. Ce fut lui grondant. Et le chanteur était debout devant l'aurore et devant lui, et la lyre brillante aux doigts, belle et sans peur. Et rampant sur les pierres, le lion écoutait. Les deux voix confondues de la lyre et de l'homme rythmaient l'heure montante dans le ciel éclatant. Le lion vint lécher les sandales de l'homme, dont la voix qui montait semblait le chant du temps. Ils vinrent tous, et tous furent charmés. Le tigre s'étirait long comme une herbe longue, et savourait les sons comme une herbe le vent. L'orang-outan, pensif, le front sur sa massue, laissait couler des morves et des baves d'argent. Ils vinrent en multitude, et tous furent charmés. L'éléphant, tout oreille, laissait de fraîches brises gonfler leurs larges voiles. Il allait rêveusement, et si doux qu'un vaisseau sur un fleuve dormant. Le paon rouait ou s'affinait selon les sons. Il en vint de l'Orient, il en vint de l'Occident, il en vint de partout, même il en vint du ciel. Guirlandes de colombes, pâmées au cou des aigles, sur horizon d'abeilles, incrustés de frelons, tout l'alphabet des hirondelles, et le rêve aux grands yeux du hibou, poursuivant un colibri artificiel. Et l'humus et le sable avaient leurs ambassades. Le crabe et l'araignée, d'un petit air fugace, à petits yeux vivaces, comparaient leurs vertus. Deux boas accouplés se faisaient dans l'espace d'un rayon de soleil un géant caducé. Il en vint de trapus, il en vint d'élancé. Ah, la girafe, quel air de grâce et quel grand air! Elle écoutait des yeux tout là-haut sous ses cils. Et le pingouin jurait une patte levée qu'il n'avait de sa vie vu de si haute grâce. Il en vint dans l'air bleu, il en sortit des pierres. Des mouches occupaient une colonne d'air. Une guêpe y faisait retentir sa trompette, et c'était alentour un brouhaha léger comme d'un minuscule jugement dernier. Il en vint de partout, il en vint de la mer. La baleine est venue, la baleine elle-même. Elle vint par la mer méditerranéenne. Un fleuve la charrie. C'est un banc de harengs que traîne vers Orphée l'armée des caïmans. Écoutez son cœur battre à l'unisson des sons. Il en ressuscita du fond de la légende. De l'œuf d'or du soleil, les ailes noires du roc se tendirent lentement sur les profondeurs bleues. On vit, dans une poussière d'ondes vertes et de feu, se hausser du Tartare l'ombre de Léviathan. Il en vint des enfers, il en vint des étoiles, il en vint de partout, d'inconnus, même aux dieux. Orphée chanta le jour, il chanta le soleil, et le ciel écoutait, arrêtant ses nuages, et la foudre charmée pendit sous un nuage. Mais la nuit, sur Orphée s'étant violemment faite, arbres, bêtes et nus sur les rocs et dans l'air, oscillant et roulant, éprouvaient dans leur fuite que la terre enivrée tournait plus vite. Nouvel épisode bientôt.